Hei hi All India Radio Aizawl ani Chanchinthar achhir tu silin sangpuya. Union Minister of State Ashwini Kumar Chaube Chief Minister Puzoram Thangan Mao Chin le songbol konga mamu ahnen athlente zirchiang tur sarkar lai puin mithiam aron tirang ati. Lai Autonomous District Council kumsum ngana Golden Jubilee lomna puiber ni hni chung o chovein khan zofel ani. Nithum chung o ahom commander Lachit bar phukan pian chamvoi zalina lomna chu voin kha New Delhi a tran ani India chon Indo-Pacific a ram zong zong te thune na le ram ri za a boruak zalen in hong le mi zong zong huam zo nei adu Union Minister of State for Environment, Forest and Climate Change, Consumer Affairs le Food and Public Distribution Ashwini Kumar Chaube chu voin khan Chief Minister Puzoram thanga ina lengin anin koma thingle mau hausak na Mizoram le Marchak State ten an nei chu sumle pai ti punna na man tangkai ani thei dan an soiduna abikin mau tangkai na le Marchak State tanan mau manga nasa taka sumle pai cho san ani thei dan te Chief Minister hian soipui ani hemi nu hian Ashwini Kumar Chaube hiam Mizoram BJP pisa Atal Bhavana Chanchibumi te akoma Union Minister chuan Prime Minister Narendra Modi and Marchak State te angai poimo thule look east policy po look en maini lovin act is policy ti thakin kumria chung ma son na sang hemi no hian thoni to thu soya minister chuan nimina sarkar ho tu ten anin thot khom na sarkar lai point Consumer Affairs Food and Public Distribution Bill kumsom ni kalta Mizoram ano batsak to chungchanga sarkar lai puya bianghal thule bill ba hi anon pe khal thu soi ani minister chuan ma sona du lar sap thatak Mizoram in anei chu lom amati thu soi boka Mizoram ma sona tu sang te lar sap nen an soidun ba ka Chief Minister nen po an soidun thu soya FCI kodam lian zok le oil depot lian zok sakdan turan soi ho thule ram om phot chuan enghuna po asangna tur sarkar lai pe tanga an pek thei thuwa chan thu soi bok ani Union Minister chuan Prime Minister chaktak malak na awangin kumsahni somni pathum chungin PM Divine Kalthangin cheng Bible se sangkha zanga Donor Ministry hnuai sumda ani thu soya he sum hi arang theng pera DPR te siama hai chuak turin Mizoram sarkar hrin hmal thu soya Prime Minister in adu ber chu heng masona sum pek chu ta hian mipui hnen athlangem ti ani thu soya helama benglo chhit tur hian an party mi tele chanchimu mi te angen ani Minister Chaube chuan Chief Minister Puzoram thangani anin kom thule alo hril tamber chu mau man tangkai dan tur chungchang ani thu soya Chief Minister in Bamboo Tissue Culture Laboratory din na tul thu alo hril thu soya heng mamo an soidun te zirchiang tur hi sarkar lai puin mithiam aron tir tur thu Union Minister of State hian soilang bok ani Union Minister chu Mizoram lokala BJP pisa bulatan le BJP office boka ahuna khar le chu kumsang ni somni pathum Mizoram in khanpuya BJP sarkar nge adu wangani thu soi bok ani Voin Khan Chief Minister Puzoram thangan a discretionary grant sangni somni pathum atangin Mizoram hun sanga damdo in nucham in rescue center le home sanga Christmas polin tanpuina sum fai cheng noi ni singthum masem chuak Christmas pola Chief Minister in tanpuina sum fai sem chuak hi Aizawl district ka hun somni pathuma cheng sing ko sangkhat lunglei district ka hun som pathuma cheng singthum sang ko Siha district ka hun pasaria cheng singkhat sangkhat le zanga Longkai district ka hun panga cheng sang ko zanga Champhai district ka hun ria da cheng singkhat sang re la zanga Serchip district ka hun ria da cheng singkhat sang ni le zanga Mame district of Munruka cheng sing khat sang hi Kolosip district of Munriata cheng sing khat sang ruk Saitul district of Munhnia cheng sang li Nathil district of Munthuma cheng sang sari Khozol district of Munthuma cheng sang ruk te ani Maro Autonomous District Council MADC thasiktut.com nithum o tur chu voin chhmadar somle chan ve khan si ha MADC session hall atan ani session hi chairman pen ve khoina kai shruaya Session chunga panel of chairman atan pu tia hlei sialo le puem chia dung terwat ani a voin hun masalama zia ka chanchi zona pariat chanani a tongka chanchi zona sompani chanani bok voin session a hian education department mlak na le ta tho chungchangin house boruak alu a hle a samagra elementary portion chu MADC kuta awm theinan kong thui tak zo ani thu le zirna lam hason atan thei top chu ani thu education changtu em chu an soi ani Session hi chanhulama chunsom turani line puem laiko aptu leader fapa thina wangim chanhulama ti tur official bill pani chachom malama pharani a session hi naktuk chomhadar somle chanve chunzomani ang tuntum MADC thasik.com a hian official bill pani ba ka zona zia ka chanchi pariat le tongka chanchi
zona somthum panga a oma VC pali thia chungchang hausa phar ani pokang Lai Autonomous District Council LADC kumsom nga na Golden Jubilee lomna puiber ni hi chung o chu voin khan zo fel ani voina khana inkhom hi Chief Executive Member pu vizir sang le longklai borsa pu amol srivastawaten an man puya voina LADC Golden Jubilee lomna hian zai thiam sang te zai ngai thak ni in Mizoram zai thiam lar ten hunan mangboka Brew Cultural Troupe Lai Women Association East Lai Ramten namlam an entir baka middle school parukten arwalin chonglai zon lam an entir bok ani Central Oile Playground longklai LADC Golden Jubilee lomna nikhatna nimin khan longklai is built to MLA place biak zawana man puya hruai tu masa ten thei top chua ram in rel bol na shan an nei thina tura an be na zara kum sang ka ko somsari pania Lai Autonomous District Council alopian thua soya ram lian ne changkang nia soya piang hiam nam an choi sang thina thanlen na chu maso nei na kentel katani thua soya hei hi zirna tanga lo ani boka wangin lairama tanga Central Service Civil Service atam theng ber an chua theinan tuna zirlai te chu zirna konga rual elna chang hretura adu thua soi ani nikum September ni somthuma rulin achuklum me pano pang kum sommi zonun fela kolasip distrika saibum khuwa chungte hena voin khan kolasip borsap puzon ati sangan apisa ralna sum cheng noi ni hlana ralna sum hino pangpa puzoram felan adong ani rul chuka wanga boral mipa no pang zonun fela hi appa puzoram felale a ulal choi sanga tenen an khobul tuirial luya kalin longlenga an chuang howa longa an chuan lai hian tui chunga tangin rul hian zonun fel hi akeding lama achuka hemenu hian man mo takin luika man pana luika man thlen main zonun fel hi long chunga aboral mana heti chung hian tuirel hydel project and call to nipco pharmacy and pana heta hian athi thu ponchian anita ani rala sum hi sarkar pui Ministry of Environment Forest and Climate Change atanga lokal ani New Delhi chamek ICT Minister Purabad Romoi roite chon Mizoram ICT Department in project and CM Finance Ministry latang mek te zuin Finance Ministry changtu Additional Secretary Dr. Sajan Singh Yadafale Director Dipendra Kumar tenimin khana koma soifia ngai te thilfia no Department of Expenditure Finance Ministry chon IT project sang tan cheng noi sangsari zanhi somni panga nimin khanan pesuak ngalani hemi role hian Department of Expenditure Finance Ministry chon cheng noi sangni zanga chu Mizoram sarkar in masona rural siamnan asang son ngal boka ICT Minister kota sumpek son order copy po alhan ngalani Qatar World Cup honnale opening match chimtu Sports Minister Purabad Romoi roite chuan All India Football Federation in World Cup opening ceremony le opening match cricket an roman sakawangin aman tlomin alei thei thu le lomamati thu soya Sports Minister ani anga ati nge tura angai amona World Cup honna tel vele opening match hona enchu ati hotlin takawangin lomamati thu soi ani Chanchinthar hi All India Radio Aizawl tanga puanani nithum chungo ahom commander Lachit Barpukan piancham voizelena lomna chu voin khan New Delhi atranani hemi Polian Union Finance Minister Nirmala Sitharaman chon ahom lalram le Lachit Barpukan te sulnu le hotlena tarlan exhibition hong ani thu MP Sitharamani chon Assam sarkar chu ahom lalram hotlena le Lachit Barpukan huaisena chungchang mi puite hriatin atan rampuma hetiang exhibition hi bo sei turina cha a hemi tan hian Union Ministry of Culture chu Assam sarkar ne na thona thatak nei turina nge na pi Sitharamani chon Lachit Barpukan huaisena chuan aril ruan ne hle ani atibok Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma point hu soin India chanchin jek tu de chuan ahoms le Lachit Barpukan le anmani anglal ram dangte huaisena chu an ngai thadin a soya voin an hun man chu ram pasal thatak tak te rami puiten an hriat phana turani atibok India chuan Indo-Pacifica ram zongzong te thune na le ramri za a borok zalen in hong le mi zongzong huap zo nei adu voin khan Siam Rep Cambodia ASEAN Defense Ministers meeting vai kwana neya Defense Minister Rajnath Singh chon het hui soin New Delhi chon inrin tong na le inrin ton na ti chetu le he biala ramna le mona ti che thei thil ti le thil theng boi thak tak tak te chu angai thu tak hle ani ati a All India Radio Correspondent Soidanin pusinga chuan India in zalen taka tuipui le boroka chet vel thei adu thu soin khovelin dana siamte thataka zoma du thu soya pusinga chuan South China Sea chungchanga Code of Conduct chungchanga in biak na kalpui mek chu international law ne na in milvek ani abe sei thu soin New Delhi chon helai che vela himna lama malang na chu zaw taka kalpui adu thu pusinga chuan soilang bok ani
Defense Minister chuan ramrikal tanga firfi ka chet na chu thil hla om berani thu soin khovel ramten man mole in pum khat taka an boi pui angai ni ati a firfiak na chu thil hla om lian tak alani chun zom zel lain khovel puma covid-19 shileng nuwa ven himna lama ngai to tur danglo chuak te po ngai tha thei ani lo ti a soi bok ani Chanchinthar serti topna na tlang pui Union Minister of State Ashwini Kumar Chaubian Chief Minister Puzoram Thangan Mao Chin le Songbol konga mamu athian athlente zircheng tur sarkar lai pui mithiam aron ti rangati lai Autonomous District Council chu kumsom nga na Golden Jubilee lomna pui ber ni chung o chu voin khan zo felani ni thum chung o ahom commander lachit barpukan pian chamvoi zalina lomna chu voin khan New Delhi tranani India chon Indo-Pacific ram zong zong te thun ena le ram riza a boro zalen in hong la mi zong zong hop zo nei adu chu ti zong chu Chanchinthar kan pon thei chu ani